Ҫӗр ҫинче чупса ҫӳрекен кашни ача телейлӗ пултӑр тесен пуҫ ҫийӗн мирлӗ тӳпе кирлӗ. Ирсерен тухакан хӗвелпе савӑнса пурӑнма ятарлӑ ҫар операцийӗнче салтаксем ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ. Вӗсене манманни, тӑван ҫӗр ҫинче кӗтни республикӑри тӗрлӗ ӗҫ ҫирӗплетет. Сӑмахран, Чӑваш Енри оперӑпа балет театрӗнче Хамрӑннисене пӑрахмастпӑр акци шайӗнче ырӑ кӑмӑллӑх концерчӗ иртрӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ тӑсӑлса каясса никам та шутламан. Ҫапӑҫу хирӗ унта пӗрремӗш кунранах ҫӗршыва хӳтӗлекен паттӑрсене паллах ывӑнтарать. Шӑпах тӑшмана тӗп тума салтаксенче шанӑҫпа вӑй-хӑват ҫуратаканӗсем тылри ҫынсем, палӑртрӗ мотострелоксен 1251-мӗш полкӗн командирӗ Владислав Матузас. Ӑна хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр акципе йӗркеленӗ ырӑ кӑмӑллӑх концертӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Тав хучӗпе чысларӗ. Паттӑр ҫапӑҫу хирӗнчи салтаксем ҫӗршывра пурӑнакансен тимлӗхне хакланине пӗлтерчӗ. Не так давно получили там и резиновые сапоги, и носочки, там вязаные руками чьей-то бабушки. Вот. И в каждом носке по шоколадке, по маленькой Аленке. Представляете? Республикӑра пурӑнакансем кун евӗр пулӑшупа салтаксене вӑй-хал парса савӑнӑҫ туйӑмӗ кӗртсе ҫӗнтерӗве ҫывӑхлатаҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑх акцинче 758 пин тенкӗ пухӑннӑ. Сутӑннӑ билетсен укҫине Чӑваш Енри Пӗрле фонда куҫарӗҫ. Ӑна ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансене тата вӗсен ҫемйисене пулӑшма уйӑрӗҫ. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.